Tou piti, ka ou ka manjé, ki likid ou ka valé pou rété doubout si pyé ? Tou piti, oubyen lévé, ka ou kay manjé, ka ou kay valé pou rété doubout si pyé ? Pou ou pa pèd pyé, fò ou mèt pyé a'w an pyé a mèt-la. Mèt-la ké mèt vou daplon. Tou piti kon gran, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou bomaten-lasa. É kontan sav kè zòt la, sa ka fè mwen plézi. Sa ka fè mwen vrèman plézi dè pawtajé èvè zòt pwòp pawòl-lasa. Pawòl-lasa tini pou tout moun, sa pé janmé manké. Tout moun ki swèf, tout moun ki fen, si yo manjé, si yo bwè pawòl-lasa, yo pé ké ni swèf, ni fen ankò. Bon, an pa tou di sa, mé ki jou nou yé jòdijou ? Ében, nou jédi 11 aou 2022. É ka nou kay vwè jòdla ? Ében, nou kay vwè larèl a Papa an nou awè. É si nou té ka pran ansanm paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. Zòt dakò ? Annou pran'y. Èspérans-lasa, i pé ké badiné'w, paskè Bondyé répann lanmou a li adan sé kè an nou la, pa Sentèspri-la kè i ban nou. Ou ka twouvé sa dan Women 5, vèsé 5, Bib an fransé kouran, BFC. É toujou pou nou konprann sa nou ni a konprann, annou plasé nou sou dirèksyon a Sentèspri-la. An pa sav si i asisté, mé antouka, asiréman, i ka asisté nou. Papa Bondyé, mèsi pou mòso lèson-la kè nou kay pran la. Kè nou pran'y kon i yé la, kè nou pa chanjé ayen adan a'y, paskè sé nou ki dwètèt chanjé. Sé nou kè pawòl-la dwètèt chanjé. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou komansé, nou kay li Ébré 12, vèsé 5 jiska vèsé 13, é pou mwen, an kay li zòt an vèsyon fransé kouran la. É nou ké pozé nou sé kèsyon-lasa: ki mésaj pasaj-la tini pou nou, é ki mannyè kè i ka antré adan kad a sa kè nou ka aprann pou sé 3 mwa-lasa, 3 mwa-lasa ki komansé dépi lè 25 jwen ? Ébré 12, vèsé 5. Èskè zòt ja oubliyé sé ankourajman-la kè Bondyé ba zòt, konsi sété pou sé gason a li menm ? Gason an mwen, pa pè. Si Sényè-la ka ba'w on volé, é pa dékourajé'w lè ou vwè kè i ka sèmonné'w. Vèsé 6. Paskè Sényè-la ka korijé sila kè i enmé la, é i ka fwété sila kè i ka konsidéré kon gason a li. Vèsé 7. Sipòté soufrans-la ki tini adan korèksyon-la kè Bondyé ka ba vou. Sé vré, i ka aji konsi zòt sé sé gason a li. Èskè sa ka ègzisté on gason kè papa li pa ka korijé ? Si ou pa ka trapé korèksyon kon i ka fè épi tout sé gason a li, alòs, sé kè zòt pa gason a li pou dè vré, zòt sé dé bata a timoun. Vèsé 9. Annou sonjé sé papa si latè an nou lasa, yo té ka korijé nou tout é nou té ka rèspèkté yo. Nou dwètèt, otanpli, soumèt nou a Papa sélès an nou pou kè nou risivrè dè li lavi-la. Vèsé 10. Sé papa an nou la té ka korijé nou pou titak tan, kon sa té ka sanm yo bon. Mé Bondyé ka korijé nou pou byen an nou, pou kè nou tini pa a sentété a li. Vèsé 11 la. Lè ou vwè kè yo ka korijé nou, a moman-sala menm, sa ka sanm nou kè sa ka kozé tristès é non lajwa. Mé pli ta, séla ki trapé on fòmasyon konsa ka trapé bénéfis dè sa kè i ké bay, ka i ké bay, on lapè mélé épi on lavi ki jis. Vèsé 12 la. Dékochi sé men a zòt la ki las, rann sé jounou a zòt la ki ka tranblé pli fò. É vèsé 13 la, mèt pyé a zòt adan dé tras ki byen dwèt, pou kè pyé la ki ka bwété la pa débwété, mé pou kè i géri plito. Alòs, adan Ébré 12, vèsé 5 a 13 la, Pòl ka palé dè sé bout rèd la adan kad a larèl la. Alòs, larèl la, sé lign dè konduit la. É adan tradiksyon Darby a pasaj lasa, onlo jan dè mo larèl ka parèt pannan 10 fwa. Alòs, pou sé Grèk la, mo la ki té mo dè baz la pou édikasyon, konsa, konprann larèl la, sétadi lign dè konduit la, sé konprann kijan Bondyé ka fòmé nou adan lékòl a fwa la kè Pòl ka palé avan sa adan Ébré 11. É wi, pandan tout longè a liv a Ébré 11, Pòl ka fè pòtré a dé nonm é dé fanm ki tini lafwa la. Mé wi, sa ki té ka fè yo tchenbé, lè ou vwè kè yo té dwètèt tchenbé tèt douvan tout sòt dè sitiyasyon rèd, sété fwa a yo. Alòs kè nou kay bòdé chapit 12 la, Pòl ka touné'y an dirèksyon an nou, nou ki ka li, é i ka di nou kè piskè onlo dè sé moun-la avan nou, yo pèsévéré malgré tout, nou pé, nou osi, kouri jiskobout lavi fwa an nou la, lavi fwa la kè nou tini la. É klé la, sé dè gadé zyé an nou braké si Jézi. Ébré 12, vèsé 2 ka di nou sa. Annou toujou gadé zyé an nou braké si Jézi. Sé li ki ka fè sòti an nou fwa la é ki ka rann li tèk. Tèk, sé pafè. É wi, i aksèpté dè mò si kwa la san pon wont. Pou vré, han han. I té ka vwè an avans jwa la kè i té kay trapé, é aprézan, o, han han, é aprézan, i sizé adwèt a Bondyé. Wi, wi, zyé an nou braké si Jézi pou kè i twouvé li sé on modèl pou lè ou vwè kè sé tan-la ké vini rèd. Ou ka twouvé sa osi adan Ébré 12, vèsé 3. Wi, pa obliyé Jézi, sonjé li. Sé péchè-la té kont li, mé i sipòté tout. Alòs, pa lésé pèd fòs la gannyé vou, pa lésé'y gannyé. Li chapit 12 la, sé konsi nou té ka mèt on sòt dè linèt pou vwè. É san sé linèt-la, sa kè nou ka vwè, oubyen sa kè nou ka konprann dè bout rèd la ké toujou, toujou flou. Mé lè nou ka vwè èvè sé linèt-la, èsplikasyon flou la kè sé kilti an nou ka enflijé nou, èsplikasyon-lasa, i ké korijé, linèt-la ké korijé tousa, nou ké byen vwè. Nou pé rivé a byen konprann. Apré sa, nou pé rivé a myé konprann sé bout rèd la é dè réyaji épi entèlijans. É wi. Alòs, li fwa-lasa, Ébré 12, dépi vèsé 1 la jiska vèsé 13 la, èvè sé linèt-lasa. Apré sa, konsantré zòt si sé vèsé 5 jiska vèsé 13 la é réponn a sé kèsyon-lasa. Prèmyé kèsyon-la, sé ki moun ki sous a larèl-la? Larèl-la, sonjé, lign dè konduit la. Donk, sé ki moun ki sous a lign dè konduit lasa? Ki moun ki ka ba'w lign dè konduit lasa? Dézyèm kèsyon-la, kijan kè nou ka réyaji douvan larèl-lasa? Kijan kè nou ka réyaji douvan lign dè konduit lasa? É twazyèm é dènyé kèsyon-la, ki wòl a larèl-lasa? ki wòl a lign dè konduit-lasa? Li ankò on fwa Ébré 12, vèsé 1 jiska vèsé 13, mé fwa-lasa, maké on lis a tout sé rézon-la kè zòt pé konsidéré ki sé dé sous a èspwa. Maké yo. Èskè zòt fè èkspéryans a èspérans-lasa adan moman a zòt dè on édikasyon èspirityèl? Èskè zòt fè èkspéryans a èspérans-lasa adan moman a zòt dè on édikasyon èspirityèl? É wi, sé konsa kè nou ka bout épi lèson-la. I té bèl, i té entérésan, é nou ka di Bondyé Papa mèsi. Mèsi, Papa. Vou ki sé gran pwofésè-la, gran édikatè-la, ou tini on larèl pou nou, ou tini on lign dè konduit pou nou. Papa an nou vé kè nou maché dwèt é non kochi. É si nou pran vyé chimen, i vé dékochi nou. Wi, ou pé ké détòd an fè si ou pa chofé'y oubyen si ou pa kongné si'y. Mé wi, pou wè fè'y vin dwèt, fò ou travay li. É Papa an nou sa fè sa byen, mé sa rèd pou nou, paskè sé on biten ki rèd, sé on biten ki ka kozé soufrans. Mé fò nou vwè, fò nou vwè, wi, fò nou vwè, épi zyé a fwa-la, ki biten sa ké pòté ban nou, ki bon biten sa ké pòté ban nou. Wi, tout timoun kè papa yo enmé yo dwètèt pasé pa korèksyon, dwètèt pran on volé é rèspèkté fanmi a yo ki ka ba yo volé-lasa. Défwa sé pé on volé pou fè'w konprann kè ay volé biten a moun sa pa bon. Défwa sé on korèksyon pou fè'w konprann kè ou pa ni dwa koré moun, monchè. Wi, sé korèksyon, sé volé pou kè ou maché dwèt apré. Alòs, mèsi Papa dè fè nou konprann sa, èvè jan kè nou menm nou enmé korijé timoun an nou, vou osi, vou ki enmé nou plis ki tout, ou ka korijé nou osi. Mèsi anpil, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.